Kaitor bonono subana Buino hamjak ma tongkhe Kaitor bonono hamjak na Buino khairo ma tongkhe Kaitor bonono nong je nong mani bazar hati wo noro kisa lukurong thani sajo salmane abo ka tamni bagi salai kana hambai sini takumi diano sang tini sini rangkali sung khalemani bazar rangmala hati wo sini khorcha sarai rangmala bisi andaro chollam o jaga wo surjo kumar mungui khorcha sini takuk tongo te bin sajala rahul debroma bini kunai kitni demising thama bai borok abono kaham kering kan naik fanin bagai bong yago rang pusa kering bai borok kuno jaga yak su yang toka hani bagai seng bisalgor division ni TIS bodol bong negar thangai basanani ba bong subarnani seng mo disonaka hani bagai seng tini borok phanyai bong ba ke subai mano ba bong no ba ke bong ni sakhane srai ni seng ba ke mothangai to hemano amosin chesa nambanyo seng tini bazaro kalasung khai tongai bo bazar khalale mo kha rangmala bazaro tini first time phaiben bahai lukurok bo bahai ke khapro jer Lukurok kaham ke response ka mohai rong nugai bar wasa jaka tamni ka ajin din dogo to mohai kuno khaglai mung ba subalai mung nun nu jaga tabu sin bu bagra phanye sin bu bagra jehro borok bai borum khamchang de ba subanani phorongka abo belai ke kaham ko hani boi tini khorjai khorjam subalai mani nu jagai tong tai bo jaga hati wo thangna song jotto sini je bazar tongmani je cholle mandro je bazar tongmani bisramganj sutarmura ramnagar herma tebo kumo bazar tongo a jotto bazar thani sing subadan bagai sumo koine sing tamninkai sini hotsrani sing jeskono mo thangai nang bagai sin thinang chati sing mo thangnan bagai jodi asu jora khon khaima laikai sini thinang chati baike sing sabu drang manai ama hini wansukun sing jotto bazar no subasu sanai dai lukurok khakayo kaham subana no bo bodol ngai khalai jeng TIS bisago division ang convener an logi tong joint convener dan member